Selamat lemai menyadi dalam Kristus. Sehari tu kitai betemu baru ba gempuru kitai hari lima maya kitai besampi maya kitai belajarka jaku Tuhan. Aku arap kitai semua menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus lemai tu. Sehat-sehat semua, gerai nyamai, lantang senang taja pun kitai agi dalam PKPP. Nya menyadi dalam Tuhan Jesus lemai tu kitai deka bekunsi jaku Tuhan ke deka dikunsi ka aku ngagai kitai semua. Aku harap kitai semua sama belajar lemai tu. Nyadi jaku ke dipelajar kitai lemai tu iya diambi aku ari teks 2 Timoti bagian tiga bagi tiga ayat 15. Nyadi aku dulu macha ka kitai jaku Tuhan tu. Kita meda ba 2 Timoti pasal 3 ayat ke 15. Berengkah ku ditu. Lalu nuan kenyau ari nuan agi mit endang udah nemu Bup Kudus ulih ngajar nuan ngulihka pengelepas ulih pengarap ke Jesus Kristus. Nya ba ayat tu menyadi dalam Tuhan Jesus aku ngambi iya ke tajuk kitai pelajar kitai lemai tu iya nya kuasa ari jaku Tuhan ataupun kuasa dalam jaku Tuhan. Iti pendek agi disebut kitai jaku pandak kuasa dalam jaku. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus kita udah macha tadi ba teks tu iya nya udah bendar netapka tauka declares iya nya Bup Kudus kitai udah udah meri tauka nunjuk ngagai kitai mensia penemu penau lalu nya ti ngulihka pengidup kitai diselamatka tauka dikumbai orang sepiak nya salvation. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus, jaku Tuhan dalam Bup Kudus ke dibacha kitai tadi endang bisi kuasa. Endang bisi kuasa. Pertama iya aku deka uhh chara pun ataupun enggau ringkas kitai lemai tu ulih meda bepun ari jaku ba Bup satu Peter part satu ayat 23. Iya madah beketu nitihka ba Bup Kudus baru tu. Laban kita udah di ada ke baru ukai ari benih ti lama ti nemu buruk sorry ukai ari benih ti nemu buruk tang ari benih ti enda nemu buruk ulih kuasa jaku Allah Taala ti idup ti meruan belama iya. Dia kita beratika menyadi dalam Tuhan Jesus. Penyelamat kitai iya nya ari kitai ngelala sereta nemu sereta udah meretika reti jaku Tuhan ti udah beritaka penyelamat Jesus Kristus ngagai kitai lalu kitai nerima iya dalam pengidup kitai. Ari nya tadi kitai lalu ngaku semua dosa kitai ngagai iya lalu kitai tadi diadaka baru. Jaku punta nya kitai lalu ninggalka utai ke lama. Utai ke enda patut diempu kitai agi, enda dipenggi kitai agi baka pengarap lama kitai. Nya kitai lalu nerima Jesus dalam pengidup kitai. Nya bepunka pengidup kitai tadi lalu nerima Jesus lalu kitai diadaka baru. Kira ke singkat meh nya tang aku arap kitai udah mereti semua reti jaku ada baru. Nya alai nya pertama iya. Kedua enti kitai lalu meda ba Masmur 107 ayat 20. Ika nyebut mega kuasa iya enda bisi reti nya kuasa pengerai. Kuasa iya ngeraika kitai ari penyakit kitai. Iya nyebut munyi tu dalam Masmur 107 ayat 20. Iya ngeraika sida ngena jaku iya lalu ngelepaska sida ari kubur. Dia kitai beratika reti pengerai tu tadi menyadi semina diberi Tuhan ngagai kitai Laban iya udah bejaku, laban jaku iya bisi kuasa. Apabila kitai disampika di dalam nama Jesus, kitai lalu digeraika. Baka nya lah kira iya chara pandak kena kitai nerangka lemai tu dalam pelajar kitai ke ba gempuru kitai. Hari Lima tu. Nyadi aku arap ke taja pun nya enda mayuh ba siti-siti ayat peda kitai lemai tu lalu madah ke ngagai kitai semua reti iya enggau singkat iya nya kuasa siti iya nya kuasa pengerai ke udah diberi Apai kitai di serega tauka Jesus Kristus laban ari tegal jaku iya ti bekuasa. Kedua ketiga jaku Tuhan bekuasa mega lalu ngelepaska kitai. Baka ni jaku ngelepas tu? Mayuh enda chara Tuhan ngelepaska kitai nya to deliver us. Ngelepaska kitai ari semua tanggam-tanggam, ngelepaska kitai ari semua pengidup-pengidup ke lama ke enda dikena Tuhan, ke dikenggaika Tuhan, yang tidak berkenan pada Tuhan ngagai Apai kitai. Nya iya deka ngelepaska kitai, iya deka ngerarika kitai ari semua utai ke baka nya. Laban iya enda patut agi dipenggi kitai, enda patut agi dikembuan kitai. Kitai meda ba Yohanes tauka John lapan ayat 32, bejaku munyi tu, Lalu kita deka nemu pemendar. Lalu pemendar deka ngelepaska kita. Reti nya, udah nyemetak bendar ti kitai nemu pemendar. Laban kitai udah arap, laban kitai udah nemu, kitai udah diadaka baru ari ti sebut ku dulu tadi. Kitai lalu nemu reti jaku Tuhan ti udah ngampun dosa kitai, ti udah nerima kitai nyadi anak Allah Taala. Ari nya tadi kitai lalu bulih pengelepas laban kitai nemu pemendar ari jaku Allah Taala ba dibacha kitai ari Bup Kudus. Singkat amat nya lalu keempat iya mega jaku Tuhan ti bekuasa. Iya nuchi sereta nguduska kitai. John 17 ayat 17 mega ku iya bejaku ditu, Kuduska sida dalam pemendar. Jaku nuan nya pemendar. Kita udah dituchi ulih jaku ti disebut aku ngagai kita. Jaku Allah Taala, jaku Tuhan, jaku Bup Kudus udah menchika kitai laban kitai tu udah nemu pemendar. Iya lalu nguduska kitai. Lalu nuchika pengidup kitai. Nya utai ti bengat enda ulih dikereja kitai empu, enda ulih diberi sapa-sapa. Tang semina Tuhan siku aja Apai kitai di serega, Jesus Kristus enggau Roh Kudus nya ke ulih meri kitai penuchi, meri ke kitai pemendar awakka kitai nyadi orang ti kudus. Keempat nya tadi menyadi. Singkat nya deh. Ka penda bekenya lebuh kitai enda ngena masa ke lama maya kitai bempuru lemai hari beketu. Nyadi kitai belajar sama-sama lalu kelima terus kitai malam tu meda kitai beratika kuasa jaku Allah Taala, kuasa jaku Tuhan ti ngiring kitai dalam guna pengidup sereta enggau nama tuju kitai dalam kitai ti idup ti arap. Nyadi ba Masmur 119 ayat 105 terang bendar leka jaku nuan nyadi lampung lampu tenggau. Lampung tau mih iya sama sebut. Ba lampung tu lain ga reti iya. Tak ampun ke kitai jaku nya salah sebut. Ari pun Masmur 119 ayat 105. Leka jaku nuan nyadi ka lampu tenggau aku. Nyadi ka tenggau jalai aku. Nama reti nya madi dalam Tuhan Jesus? Nama lampu tu bisi nenggau? Ulih meh kitai ngekia ke. Kia terang kia meh singkang kitai. Nya meh tadi jaku Tuhan. Laban iya Mimpin kitai ngiring kitai, ngajar kitai mai kitai ngagai jalai ke lurus, ukai mai kitai ngagai petang. Ti petang bisi dia ke kanan kitai ke enda ke nyingkang kia tang kitai mega nyingkang ngagai panchar api. Terang lampu nya ke nyadi singkang kitai, nyadi ke tenggau jalai kitai. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Semua pengidup kitai, kitai bepanggai ba jaku Tuhan ti ngiring kitai. Ti mai kitai ngagai jalai lurus ngambi kitai enda telantak, ngambi kitai enda tepekul utai ke senat tang kitai tadi nitihka jalai ti terang, nitihka jalai ti tawas nama lampu udah ditenggauka kitai. Kitai udah diiring Allah Taala kitai Tuhan kitai enggau tenggau iya. Nya kelima singkat meh nya mega. Lalu keenam iya kuasa jaku Allah Taala. Ti meri pengasi dalam pengarap nya ti ulih ngenataika tuju ti bendar dalam pengidup kitai. Kuasa nya meri pengasih nya. Jaku Tuhan nama udah diajar ngagai kitai, kitai lalu nerima iya. Kitai lalu nitihka iya. Kitai mesti ka taat ke jaku Tuhan. Lalu ngereja nama utai ke disebut iya, utai ke diasuh iya. Reti nya tadi pengasih kitai endang tetap bisi. Laban kitai arap ke jaku Tuhan. Jaku ti bisi kuasa bepeda, dipeda kitai, ditemu kitai, ti udah diajar ngagai kitai. Ya tetap udah diajar Rasul Paul mega ngagai orang di Roma. Ti meda ba Roma sepuluh ayat 17 ku iya. Nya alai pengarap datai ari ke ninga ke pesan. Lalu pesan didinga ari berita pasal Kristus. Amat nya jaku nya pandak endar tang tetap Tepat amat reti nya. Ninga ke pesan. Lalu pesan ti didinga nya berita pasal Kristus. Laban Kristus tu meh pun pengarap kitai, pun orang ke dikarap kitai nyadi Tuhan dalam pengidup kitai. Ari kitai ti arap, kitai udah ninga berita pasal Kristus ti udah nyelamatka kitai semua. Ti udah datai ke dunya kitu dan nurun ke dalam dunya kitu. Lalu meri nyawa diri tegal kitai semua. Lalu ngelepaska kitai ari dosa kitai. Munyi ku tadi sebut ba pun tadi, ngelepas, deliver us from our sins, dosa kitai. Pia ku iya. Nya kenang singkat nya. Ketujuh iya mega kuasa jaku Tuhan. Meri ngagai kitai kuasa mega sebaka enggau orang ti udah dikudus. Kitai pun bisi kuasa mega apabila kitai udah nerima jaku Tuhan ti udah diajar ngagai kitai baka orang ti kudus, kitai pun dikuduska. Iya udah diajar ngagai kitai kan melalui Saint Paul ngajar kitai ba surat iya. Kisah Para Rasul 20 ayat 32 ku iya ditu. Nyadi diatu ku iya, aku nyerahka kita ngagai Allah Taala enggau ngagai pesan pasal pengasih iya. Pesan ti ulih ngemansangka kita lalu meri kita pesaka sama enggau semua orang ke udah dikuduska. Enda terang nya dinga kitai mega. Laban orang ke arap dikuduska kitai mega ti arap lalu dikuduska lalu dituchika mega nyadi kitai sama-sama nyadi orang kudus. Haleluya. Amat nyengala munyi ke diajar ba Bup Kudus tu laban kuasa jaku Tuhan tu endai amat besai. Taja kitai semina macha iya, nya kitai macha munyi kitai ke macha cherita. Tang jaku Tuhan tu tadi endai iya bekuasa laban kuasa iya kitai meda iya. Ti kitai nitihka iya, anang ngurang iya, anang mega ngelebihka iya. Nyadi jaku Tuhan tu mega enda ulih dimain-main kitai. Anang ngelanjurka iya ti iya utai pandak pandak mih iya. Ti seleka-seleka mih iya. Kitai enda ulih nambah-nambahka jaku Tuhan ti udah dibacha kitai ari Bup Kudus. Lebuh kitai belajarka nya, ulih meh kitai nambahka iya. Waka kitai mereti ke lebih agi reti iya kena kitai nyerara, kena kitai madahka pangan diri. Waka kitai meretika semua jaku Tuhan. Taja iya pandak tang kitai benerangka pangan diri, nerangka diri empu. Reti jaku Tuhan ti ba Bup Kudus tu laban kitai ka begunaka kuasa iya. Nya ku iya tadi menyadi dalam Tuhan Jesus. Pemanah kuasa jaku Tuhan ti udah diberi ngagai kitai, ke didinga kitai, dibacha kitai lalu dipelajarka kitai. Mayuh tu kelapan kuasa jaku meri penukar kitai ari mulia ngagai mulia. Tu pedis enda kitai ngiga pengawa masa tu. Kitai enda temu ulih meda mulia diri empu, enda kita meda ulih mulia orang. Tang munyi ke diajar ba Bup Kudus mega ba 2 Korintus 3 ayat 18. Lalu semua kitai enggau mua ti enda dipampul sereta ngayanka mulia Tuhan deka diubah nyadi sebaka gamal enggau iya kitai enggau mulia ti nambah-menambah laban mulia nya datai ari Tuhan ke endang roh. Tetap nya udah diempu kitai. Nyadi kitai mega digaga Tuhan sama-sama sebaka enggau iya ari mulia ngagai mulia. Nya ga janji iya ngagai kitai ti arap lalu iya deka nukar pengidup kitai nyadi dalam Tuhan Jesus. Semua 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 sebaka enggau pengidup Jesus empu. Nya alai kitai lebuh kitai besampi awakka kitai tadi sebaka enggau Jesus. Laban jaku ke diamalka kitai. Jaku ke dikingatka kitai diajar orang ngagai kitai nya, nya ke diambi tua lalu ulih enggau kuasa jaku Tuhan nya meri penukar ba pengidup kitai. Nyadi kitai tadi lalu diberi Allah Taala ke kitai roh iya ngagai kitai ngambi kitai sama-sama dimuliaka ngagai mulia. Nya utai ke manah bendar patut diterima kitai semua ti arap. Nyadi kitai belajar malam tu menyadi udah datai ba kelapan kuasa jaku Tuhan lalu kesemilan iya kuasa iya mega tu meri kitai merintah dominion. Kitai tu sama merintah enggau iya. Nya alai bentang Luke 22 ayat 29 bejaku, Lalu aku meri kita kuasa merintah, baka Apai ti udah meri aku kuasa merintah. Jesus empu ngajar, kitai pun sama merintah enggau iya. Nya utai ke manah bendar ke enda tu enda ditemu tua. Lalu apabila tua merintah enggau iya tadi, kitai sama-sama ukai semina diberi mulia ke mulia tang kitai mega sama-sama enggau Jesus. Sama-sama diberi kuasa, sama-sama enggau iya mai penyelamat ngagai orang bukai ti kitai udah diselamatka. Lalu kitai nyelamatka orang bukai ke bedau diselamat. Mai berita manah tu ngagai semua dunya lalu mai semengat-semengat ngagai Tuhan. Nya tugas tua ti udah bulih kuasa memerintah. Ukai merintah diri empu aja tang merintah semua kuasa-kuasa ti jai ngambika pulai ngagai Tuhan. Kitai nukar pengidup nya tadi menyadi dalam Tuhan Jesus. Lalu jaku ke diperintah ti dibai tu ngagai orang, ke dibai tu berita manah ke dibai ngagai orang ti nya meh ti ngasuh pengidup orang bukai tadi sama-sama dibai tu ngagai perintah Allah Taala tadi. Lalu ketua endang orang ti di perintah ke iya ngambika kitai nya tadi nyadung berita ke manah tu ngagai semua pelusuk dunya. Laban jaku Tuhan ti madahka kitai pun sama-sama meri iya kuasa, kuasa merintah enggau iya mega. Haleluya Jesus, manah endar nuan meri kami kuasa tengah jaku nuan mega ke sepuluh ayat tu kuasa mandang ngagai kitai runding tauka penemu Tuhan. Awakka kita sama-sama nemu bekeni ku runding Tuhan. Kitai macha dulu pagi eh malam tu ari bup uhh Hebrew. Awak kitai nyemetak agi ninga iya Hebrew empat dua iti ayat iya nya Hebrew empat ayat 12 enggau ayat 13. Panjai mimit tu nyadi aku mai kitai macha iya. Kita bisi bup kudus sama-sama kitai macha enda lama. Ku iya ditu ba ayat 12 Hebrew 12. Laban jaku Allah Taala idup sereta bekuasa. Tajam agi ari pedang ti bemata dua, ti ngerejang datai ke iya nyedaraka semengat ari roh, nyedaraka buku tulang ari untak tulang, iya ulih ngakim runding enggau niat ati mensia. Ayat 13, nadai utai ulih dipelalaika. Ari Allah Taala. Semua deka dikeba lalu diayanka magang di mua Iya. Lalu semua kitai enda tau enda madahka pasal diri empu ngagai Iya. Nama reti tu tadi menyadi dalam Tuhan Jesus? Kitai tadi nemu ari jaku Tuhan tu, Iya ulih mandang ngagai kitai. Utai ke diberi Tuhan ngagai pengidup kitai. Jaku iya ke nganu, jaku iya ti muji, jaku iya ti nyindir, jaku iya ti nganu tauka jaku iya ti nyumpah. Nya utai ke dikumbai dep pedang tajam ke bemata dua ti ngerejang semengat lalu nyeraka buku tulang kitai dalam roh kitai. Tuhan ti bejaku ngajar kitai enggau jaku iya. Nya kebuah jaku ti dikumbai kitai bekuasa lalu kitai udah ngelala. Tu meh penemu Tuhan. Nyadi apabila kitai ninga jaku Tuhan ti nyelai kadang-kadang kitai pedis ati, kadang kitai nyima ati, nendam ati ninga jaku ajar ukai semina Allah Taala empu ukai mina jaku ari Bup Kudus tang nembiak Allah Taala. Apabila ke iya ngajar kitai, kitai beri orang jaku ke lain nyelai, jaku ti nganu, jaku ti tajam, kitai lalu pedis ati. Tang nya tadi ukai nyindir laban jaku Tuhan tu enda iya tajam nyadi enggau kitai. Nyadi kitai tadi nemu kitai ngelala nya meh ajar iya. Ngambika kitai ti nemu runding Tuhan. Nemu reti utai ke dipadah iya ngagai kitai. Awakka kitai nya tadi. Enda ngelalai semua utai ke dilalai kitai ku ati kitai. Tang Tuhan nemu sebedau kitai madah utai ngagai Iya, Iya udah dulu nemu dalam ati kitai. Nyadi baka nya mega tegal Tuhan tadi udah meri kitai jaku ti ngajar kitai ba pengidup tu kitai enda tau enda nemu. Lalu kitai mega nemu runding Tuhan tu tadi enda iya tetap enda ulih dipelalaika kitai. Enda tau enda kitai madahka enggau terang ngagai Tuhan. Kitai enda ulih pelalaika utai ke di dikereja kitai ngagai Tuhan. Kenya mega jaku Tuhan tu disama-sama diperetika kitai, diajarka kitai ngambika kitai sama-sama nemu runding enggau penemu Tuhan ti ngajar nembiak iya. Baka kitai tu diajar iya laban kitai tu anak iya. Udah diaku iya, udah diberi iya kuasa mulia iya ngagai kitai. Nyadi kitai sama-sama sebaka enggau iya. Reti nya kuasa jaku kitai pun lebuh kitai besampi lebuh kitai ngajar. Nitihka jaku ba Bup Kudus tu ke udah diajar kitai ngagai sama-sama ke bala kitai. Kitai mai kuasa mega ari jaku ke diajar kitai ngagai diri sama diri. Nyadi nya menyadi kitai beratika tadi iya ke sepuluh kuasa jaku Tuhan ke udah ditemu kitai lemai tu. Nya alai kenudi iya tapi mayuh agi takun enda nyebut magang laban kitai semua nemu ba kitai belajar ke tu enda ulih abis iya ari pun sampai abis. Surat Bup Kudus tu pun endang enda nemu abis. Nya alai kitai belajar ari siti ngagai siti, ari mimit ngagai mimit. Nya perlu kitai ngelumu ke yang kitai sama nemu ujung hari ila jaku Tuhan tu enda iya enda nemu abis. Enda nemu lenyau. Seleka pun enda nemu lenyau. Nya alai iya bekuasa. Nya alai ke 11 iya. Tadi kitai dah meda kuasa iya ba ke sepuluh tadi. Ke udah mandang ngagai kitai runding enggau penemu Tuhan. Jaku iya. Ajar iya. Nyadi ke 11 iya, kuasa jaku iya merika kitai nemu diri ti bendar ke pengidup Allah Taala. Ya, kitai meda ba bup John uh, satu, eh, satu John 3 ayat 8 enggau ayat uh, 9. Ba ujung ba bup kudus kitai kita macha baru tu. Kira ke kena kitai neleba ke diri ba nemu jaku Tuhan tu. Ari satu John tiga ayat lapan enggau semilan ditu madah ngagai kitai. Aku macha mega genap iku orang ke bedosa endang anak Sitan. Laban Sitan enda udah bedosa kenyau ari pun. Kebuah anak Allah Taala dipandangka nya ngambika iya ngerusak pengawa Sitan. Orang ke udah diada ke Allah Taala enda agi bedosa laban benih Allah Taala meruan dalam sida. Sida enda ulih bedosa laban sida udah tiada ke Allah Taala. Nya jaku tadi madahka ngagai kitai. Pengidup ti bendar diri empu ari pengidup ke udah diberi Allah Taala ke kitai. Ari tugal kitai ti udah diada ke baru ti sebut ku Ripun tadi, dia meh kitai tadi nemu diri empu nyadi anak iya. Lalu kitai tetap nemu sapa meh Allah Taala. Ngelala diri anak iya lalu ngelala Allah Taala nya nyadi apai kitai. Jaku singkat tu tadi. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus malam tu taja pelajar kitai sebut aku tadi enda entu tak nyentuk ba siti-siti pekara ba siti-siti ayat tang menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Anang kitai kakang. Do not doubt ku orang putih. Anang kitai enda arap laban enda bendar amat bisi kuasa ba jaku Tuhan. Jaku ti sama maya iya ti ngaga serega enggau dunya. Jaku ti sama menyadi dalam Tuhan Jesus mega maya jaku nya nyadi mensia ti bejalai di dunya kelia sampai ke maya hari tu. Taja kitai enda meda iya agi. Ti nitih ke bup John satu ayat satu ngagai ayat empat. Reti nya tadi bisi pengidup, bisi mega penampak. Laban iya bejaku, jaku ke disebut iya enti enda Allah Taala empu. Nya alai pabila iya bejaku iya madahka jaku Allah Taala tadi nya ke nyadi mensia. Nya ke nyadi Tuhan ke disembah kitai. Nyadi Tuhan enggau jaku iya nya siti tauka siku. Kitai enda ulih nyerara Tuhan ari jaku iya. Nemu iya utai ke ke ulih nama iya tadi ke ulih ka Tuhan. Iya mega ulih laban jaku iya. Jaku Tuhan nya sama pengering. Baka Tuhan empu. Nyadi jaku Tuhan enggau Tuhan tu nadai bida. Ditu baru kitai nemu engka kitai semina nemu iya bejaku tang jaku Tuhan tu tadi sama enggau Tuhan empu. Nya kebuah jaku iya tadi ari pun pemungkal sampai ke ujung enggau pemandang tu jaku Tuhan mega tu. Tuhan meh ba Bup Kudus tu. Laban jaku nya ti enda jaku iya empu. Nyadi iya nyebut ditu jaku iya pun nya Tuhan empu. Tu meh kebuah iya kitai enda ulih bemain ka jaku Tuhan. Kitai mesti bebasa ke iya, belajar ke iya, ningat ke iya. Munyi ku jaku Bup Kudus mega siang enggau malam. Nya alai enggau rajin kitai menyadi dalam Tuhan Jesus sama-sama bebendar. Kitai nguna tauka ngena iya dalam pengidup kitai tiap-tiap hari. Nya alai jaku mega bekuasa ba kitai menyadi laban iya nya tadi ukai semina bekuasa disebut udah disebut ku tadi. Tu nya, kian nya, tang iya mega baka pemakai ti nempa kitai nya. Iya nyadika pemakai ke semengat kitai. Ba Matthew empat ayat empat. Tang ku Jesus nyaut lebuh maya ke diuji. Endang udah ditulis ku iya, mensia enda ulih idup makai roti aja. Tang beridup ba genap leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Dia kitai beratika nya nyadika pemakai kitai meh iya. Taja iya ditu disebut aku bentang maya Jesus ti diuji laban kitai ti enda diasuh baka sitan ti ngasuh iya nama nukar batu nyadi pemakai tang enda ibuh pia laban pemakai tu tadi enda enda ibuh enda ngasuh kitai idup aja. Baka roti tang utai ke ngasuh kitai idup nya jaku iya ke dipansut ari mulut Allah Taala empu. Nya pertama iya pemakai reti nya tadi ke pengidup semengat kitai. Kedua iya jaku Tuhan ti bekuasa mega baka ubat ke guna tubuh tuwa. Ba jaku dalam empat ayat 22 terang ditu kitai beratika sida deka meri pengidup enggau pengerai ngagai barang sapa ti meretika sida. Nya tu kitai berati menyadi Tuhan Jesus. Ni enda ubat kitai pabila orang besampi ke tua tadi. Tua gerai. Sampi minta iya meri. Semua sampi tua ngagai Tuhan saut iya magang. Semina iya enda temu tua maya meh ke nyaut. Tang Tuhan kitai tu nemu utai ke dipinta, utai ke perlu tua, utai ke beguna tua. Iya tetap meri ngagai tua. Tang meh maya iya tadi tua enda nemu ni ku iya meh laban nya nitihka peneka Allah Taala ukai nitihka peneka kitai ke ka tu ka nya. Nya tadi nyadika ubat ke guna tubuh kitai jaku dalam madah ngagai kitai lemai tu. Ketiga iya Lalu iya bekuasa baka tungkat adat. Banta Matthew empat ayat empat ngagai tujuh. Taja aku enda macha ditu ayat nya tang aku arap ka kita meda. Utai kediri maya kena penguji Jesus meri ka kitai teladan ka kitai bejaku ngena kuasa ti diberi Roh Allah Taala kena kitai ngalah ka semua penguji ari sitan enggau iblis. Reti nya tadi kitai nemu adat Tuhan kitai nemu utai ke diajar ngagai kitai. Utai ke patut pegai tuo utai ke patut diambi tuo dalam pengidup tuo kena tuo ngalah ka semua utai ke enda manah laban kitai nemu adat. Nya meh ti diberi Tuhan kena tuan ngalahka semua utai ke enda betul utai ke enda manah di dunya tu tadi. Haleluya. Keempat, jaku Tuhan tu amat bekuasa laban iya baka kunchi kena kitai ngambi pengelantang ti nitihka ba Masmur seratus eh Masmur satu ayat satu ngagai tiga. Arti Maya dalam Tuhan Jesus, kitai tadi megai adat Tuhan. Nemu ngena, nemu utai ke enda ngena laban kitai nemu adat Tuhan. Nya chara kitai idup laban kitai bekuasa bepanggai ba jaku Tuhan. Kena kitai ngelaban utai ke betul, utai ke salah, utai ke enda manah tang Taja pia, tap kitai milih pemetul. dalam pengidup kitai. Seterusnya menyadi dalam Tuhan Jesus, jaku tuh ti bekuasa ti nyadi jalai kitai tulih ke pengaya, tulih ke pengeraja, tulih ke pemujur dalam pengidup. Ti kitai macha ba bup Joshua satu ayat ke lapan. Tau ke macha dulu ke kitai temai tu. Laban nyuka pulai ke pengujung ke uh, pelajar kitai baik ke rumah itu ke kitai. Joshua satu ayat lapan munyi munyi tu ku iya. Anang ngetu macha bup adat tu ku iya. Dalam ati ku iya siang malam. Ngambika nuan ngereja semua utai ti ditulis dalam bup tu. Nya baru nuan deka nyadi kaya raja sereta mujur di sebarang endur nuan bejalai. Munyi ke bula kitai nyebut jaku munyi tu. Lebuh kitai nyebut nuan nyadi kaya raja sereta mujur di sebarang endur nuan bejalai. Nya janji Tuhan ngagai kitai. Baka janji Tuhan ngagai Joshua kelia nya jaku Tuhan. Dah betul-betul bendar ngajar kitai ngambika kitai tau bulih pemujur. Bukai ga kitai enggai kaya raja. Tang Tuhan lebih nemu utai ke patut diberi iya ngagai kitai. Taja pun kitai minta diri nyadi kaya raja ti enda deka iya enda betul iya. Nyadi dalam Tuhan Jesus Jaku iya bekuasa baka kar, baka peti, sorry baka peta dunya, baka peta menua dikena bejalai ka. Sebab kita meda iya nyebut kita nemu tuju iya. Diatu handphone kitai bisi mega utai mesti nya. Tekan tua lalu bisi tu ngagai endur tu ngagai endur tu enda ibuh meda kar ke deh gaga rebak surat tau ba handphone tua bisi kar. Nama jalai bisi, nama endur rumah bisi semua. Baka nya mega kuasa jaku ne tadi ke dikena kitai dalam pengidup kitai. Ba Masmur ti disebut aku tadi 119. 100 ayat 105. Laban jeka jaku nuan nya tadi tadi udah nyadi lembut tenggau ke kitai tu. Kitai tu nyadi bisi tenggau jalai kitai. Jalai kitai nya tampak kenya mega tua menyadi dalam Tuhan Jesus. Nemu endur. Dini endur. Dini nama iya. Dini tempat iya. Dini ketuju tua. Udah dipadah mega dalam kan tadi. Nya meh jaku. Apabila jaku Tuhan tu nunjuk ke tu, nunjuk ke nya. Tuhan tentu nemu endur ti patut dituju tua dalam pengidup kitai. Nya lebuh maya kitai ngingatka jaku Tuhan menyadi. Kitai ngingatka berari, ngingatka belama lalu nguna iya dalam pengidup sereta belajarka iya. Dia kitai ulih meda sereta ngasaika jari Tuhan ngemansangka kitai berengkah ari mulia ngagai mulia. Munyi ku aku tadi. Amen nya menyadi. Hmm. Enda iya amat. Nelai mak ku ngujungka ke penudi iya kitai macha ari bup Jeremiah. 15 ayat 16 munyi tu ku iya. Nuan udah bejaku ngagai aku, lalu aku mendingka semua leka jaku nuan. Aku enda enggi nuan, Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Lalu leka jaku nuan ngasuh ati aku gaga sereta lantang. Haleluya. Ditu kitai pasal beratika menyadi jaku ke udah dipelajar kitai mega. Jaku ke udah dibacha kitai malam tu. Jaku ke udah diurai kitai taja penda mayuh enda jaku Tuhan. Jaku Tuhan ari Allah Taala ti pemeri bekuasa. Lalu jaka jaku iya ngasuh ati kitai gaga sereta lantang. Nya meh pengaga kitai ke chukup pengelantang kitai ke amat ulih diberi Allah Taala laban kitai nemu jaku iya endang patut dipelajarka kitai, patut dikingatka kitai, patut ditemu tua dalam pengidup kitai. Haleluya aram kitai besampi. Haleluya. Menyadi dalam Tuhan Jesus kami meri nuan Apai Allah Taala ti meri kuasa. Terima kasih ke pemesai kuasa jaku nuan Tuhan. ti disediaka nuan ke kami semua diatu datai ke belama-lama iya. Jaku nuan enda nemu abis, jaku nuan enda nemu lesap, jaku nuan enda meruan belama-lama, jaku nuan enda bekuasa belama-lama iya. Nya alai apai kami besampi minta roh nuan Tuhan ngiring ati kami semua ngambika nuan ulih meri kami pemereti ati Ke utai ke diajarka nuan ke kami. Mereti ati ba tiap-tiap leka jaku ke udah dibacha kami, lalu tiap-tiap leka jaku ke di ninga kami. Ngambika nya nyadi pun pengidup kami ti amat dalam pengaga enggau pengelantang. Terima kasih Tuhan mega kami berasampi minta nuan Apai mimpin sereta mai Kami ngagai peneka Nuan. Kena kami ngereja pengawa Nuan. Nitihka jaku ajar Nuan. Ngambika kami ulih ngereja iya laban Nuan endang Tuhan ti meri kami pengering ukai semina dari jaku Nuan aja tang tubuh roh kami ti dikeringka Nuan ngambika kami ulih ngereja semua pengawa Nuan di dunya tu. Apai. Nyadi kami besampi mega malam tu. Ngagai nuan nyerahka raban-raban kami, gerija-gerija kami, semua raban-raban enggau kelompok-kelompok kami ari ban uhh Boulevard malam tu enggau semua ngagai raban-raban kami bukai mega ke enda ulih sebut ditu. Wak kena meri kami dalam ibun nuan, wak kami dalam jaga nuan. Ba semua kami dalam pengidup kami lebih agi kemaya hari tu apai penyakit ti enda ulih peda kami penyakit ti enda dikelala kami ke disebut kami diatu covid 19 tu. Nya menyadi dalam Tuhan Jesus kami besampi Tuhan ngagai nuan Jesus udah meri kami arwah ti sama sebaka enggau nuan. Roh kami tu udah bisi kuasa mega tegal jaku Nuan ti udah diau dalam kami. Laban Nuan udah enggau darah suci Nuan udah nama nya nyuntik kami. Udah nuchuk kami enggau darah Nuan ukai semina ba luar tang ba tubuh kami. Laban darah Nuan nya bekuasa, darah Nuan ti tuchi nya Jesus amat amat bekuasa. Nya ti ngasuh senadai penyakit udah negu tubuh kami. Laban kami udah diberi Nuan darah Nuan ti tuchi enggau bekuasa. Terima kasih Tuhan kami besampi ke semua iya menua kami Sarawak tu, menua Malaysia mega. Kami besampi ba ke nuan terus ngibun nyaga menua kami, dunya kami awakka nadai penyakit ulih ngachau kami agi. Terima kasih Tuhan mega awakka nuan terus merekat semua pengawa kami. Semua orang ke nyaga dunya kami, nyaga menua kami. Ukai semina bala sida lutur, bala sida sedadu, bala sida semua orang ke ngereja pengawa tiap hari, orang ke ba front line tu munyi ku orang. Sida nya Tuhan beri nuan penemu, beri nuan pengering mega, beri nuan pengerai ke chukup. Mega kami semua dijaga. Mega kami semua ulih nitihka atur perintah ti ngasuh kami tu ngasuh kami nya ngambika kami enda kena laban penusah. Ti enda deka diputuska kami iya nya covid 19 tu. Terima kasih Jesus tegal kami semua udah diberkat nuan ari semua jaku ke udah diajar nuan malam tu ngagai kami. Wah kami semua diberkat dalam pengidup kami tiap hari tiap maya. Terima kasih Jesus tu meh naka sampi dulu ngagai nuan. Kami minta semua utai tu. Semina di dalam nama Jesus Kristus Tuhan Juruselamat sereta Penebus kami. Kitai semua nyebut Amin.